matou tamafaila ai, a o e afio mai le lagi le Atua Silisili Ese. Ua matou omai i lenei Sapati, o i matou o lou nuu, matou te fia faimalie mo lau afio e faatasi. Matou valaau ai le Agaga Sae, afio mai. Matou manaomia le pai mai o lou aao taitai ma lou aao faivalea, ina ia uagaina i matou e ala i lau Afioga, o le a matou faalogologo ai i lenei Sapati, ina ia molioo i finagalo ma loto taitoatasi o lou nuu, e saunia ai foi i matou uma mo le aso tele e te afio mai ai. Faamanuia i le faafofogaaga a lou nuu i lenei Sapati. Faamanuia foi i faiaoga a le fanau i lenei Sapati. Ia i ai lou manuia i luga ia te i matou. I lou Suafa Keriso ua matou tatalo atu ai. Amene. Ina o susuga i faafeagaiga, aemaise o tama matutua ma tina, aemaise foi o le mafutaga a le nuu o le Atua i lenei Sapati. Tatou faafetai i le Atua ua tatou maua lenei mafutaga fiafia, ia po o lenei foi faatasiga matagofie tatou maua, e ui lava e le o atoa ua mavae, ia ae faafetai i le Atua ua avea ai tatou ma sui o lenei mafutaga, ia tatou te molimoli ai le agalelei o le Atua ia te i tatou. Fai mai upu o le pese lea sa lagiina, a tumau i le finagalo o le Atua, o le sao lena. Ia? Ia, ia. Ia. Le ua tali loa e ese sau mai o ua nei loko. A o sausi atu le le o ka se loa. O faapea solo, e faapea uma le mamafa, faapea uma le mamafa o le toatele o tatou nei. Ia ae faamalo faafetai. Fai mai e le tele o tagata, e le tumau i le finagalo o le Atua. Mafuaaga lena e le tumau ai tatou mafutaga. Mafuaaga foi lena e ala ai ona nofonofo ai isi e le omai. Leaga e le tumau i le finagalo o le Atua. Pei o upu o le pese, a o le taeao lenei, o le a tatou o loa i le tatou lesona e pei ona faatulagaina i le taeao lenei. O le tatou lesona, e maua mai le tatou lesona i le tusi lea, i Efeso e 4, 11 ma le 16, ae lata a tatou liliu faatasi i ai, o le a tatou faitau atu, ona faasolosolo mai lava lea o le tatou lesona i le tusi lea, ia a aumai lau Tusi Paia, ia ona tago ifo lea i lau tusi, ia ma tatou faitau faatasi i ai. Efeso le mataupu e 4, ia a o le fuaiupu e 11 lena e amata ai le tatou faitau, ia faagata mai le fuaiupu e 16. Ia a maua se i aumai se tatou vave, ia a tatou faitau faatasi, faitau ia. Ia mai foi nisi e fai ma aposetolo, o isi foi e fai ma perofeta, o isi foi e folafola talalelei, o isi foi e fai ma leoleo atoa ma ina ia faaatoatoaina le mea paia, tatou te fai ai galuega a le auauna, ia atinae ai le tino o Keriso, seia tatou oo atu i tatou ua lava ma le loto tasi fai faatuatua ma le igoa lelei i le alo o le Atua, ina ia fai ma tagata matua e oo i le fua o le matua, pe tatau ma le tumu o Keriso, ina ia le toe taugini i tatou o lo o felagolagomai le pei o peau, ma feaveaiina ma lava ma taua, i le pele o tagata, i tona fifiliaga tafaia e faasese ai. A ia amio faamaoni le alofa, ia tutupu i tatou ia te ia i mea uma, o le ulu lava ia, o ia foi o Keriso. E mai ia te ia o le tupu o le tino malama, o lo o faatatauina ma faasoaina i Tusa ma le Atua i tino taitasi. Ia iu i le atinae a tino e ia ia te ia le alofa. Lei, tele lava o tatou tusi faitau. Ma o i o le a vaevae mai ai tatou lesona i le taeao lenei. Ae ou te manatu o le omau o le a faautuina ai ia mataupu o le Sapati lenei, e maua mai ia Ieremia o le mataupu 17 fuaiupu e 9 ma le 10. A maua se tatou faitaua ia maua E sili na faapotopoto o le loto i mea uma, O ai na te mafaia le iloa? O au Ieova ou te le suesue loto, o le tofotofo i manatu, ina ia tuuina atu i tagata taitasi e tusa ma ona aga, e tusa foi ma le fua o ana amioga. Ia, i se koutou fai mai ia le mauautupe lena i le Ieremia. O le loto o le tagata e sili ona lelei, e sao. E sili ona faaoleole le loto. E le tiofa mai Iesu i le Mataio e 6, o le mea e i ai le oa e i ai ma le loto. Leaga o le loto o le tagata o le loto e faaoleole, io nei, taeao, ia, ua fiu foi tauanau la, ae saio nei. Ia, taeao faapou, malago io lana sakumu kava. Faapena femoumouai. Ae fai mai le Afioga a le Atua, e sili le faaoleole o le loto i mea uma. Ma ua matua leaga lava. Vaai faamatalaga a le Afioga a le Atua, fai mai, ma ua matua leaga lava. Po o ai na te mafaia ona iloa? O ai e mafai ona iloa? E le iloa e se isi, e iloa e oe lou loto. E a sa? E iloa e oe le mea la e taatia i ai lou loto. A lea fai mai le Afioga, ia fai mai loa le fuaiupu 10. O au o Ieova, o le suesue i le loto. O lona uiga fai mai le lama i luga, o le loto e faaoleole, e matua leaga lava, o ai se na te mafaia. A o le vaega la le Atua la e fai mai, o la e suesue le Atua o tatou loto. O la e saili mai e le Atua o tatou loto. O le tofotofo i manatu. E le gata e saili mai e le Atua lou loto, a o la e tofo mai e le Atua o tatou manatu. Leaga fai mai le Tusi o le o tatou manatu e le o manatu ia o le Atua. Ina ia, ia vai la, ina ia tuuina atu i tagata taitasi e tusa ma ona aga. E suesue i le Atua le loto, e tofotofo i le Atua manatu, ina ia tuuina atu i tagata taitoatasi e tusa ma ona aga. Ia vai la, o le mea a le Atua, la e suesue, la e tofotofo, ina ia aumai e le Atua, faafaigofie e le Atua, ona aumai ia te oe le ala e te savali ai. Amen. Ina ia faafaigofie ia oe le ala, e tusa foi ma le fua o ana amioga. O lona uiga, e faatatau le aumai e le Atua mea ia tatou, e tusa ma au amio. A lelei au amio, ia ua faaopoopo mai e le Atua mea lelei. Amen. Ae a faaletonu lau amio, o lona uiga e faaletonu foi mea e aumai. E le a tatou o i se isi mau feagaiga fou. A maua faitau feagaiga fou, ia, o le mea foi lea o le tatou iloa ai o le o tatou. E mautinoa foi le tatou nofo i ona luma. Aua pe a faasala o tatou loto ia tatou, ua sili atu le Atua i o tatou loto, ua silafia foi e ia mea uma. Tusa lelei lava ma le Ieremia na tatou i ai. O le mea foi lea ua tatou iloa ai, ua i le upu moni tatou, e mautinoa foi o tatou loto i ona luma. I se isi la itu o le mau, o le mea foi lea e iloa ai, e le o le upu moni tatou, e mautinoa e le Atua o tatou loto. Sa, e that, O le mea foi lea e iloa ai, e le o le upu moni ia tatou, leaga e mautinoa e le Atua o tatou loto. Aua pe afai e faasala o tatou loto ia tatou, sole, ua sili lava le Atua i o tatou loto. Ua silafia foi e ia mea uma. La e silafia uma e le Atua mea. Leai se mea e lilo i le silafaga a le Atua. Silafia e le Atua mea uma. O le po anapo fai mai le feau, o le autu o le feau anapo, o le image. Faafetai lava i si ou uso ia Sauleone ma si ou uso ia Tavita o lea ua oo mai. Tusa lava pe te muli o mea anapo, a lava oulua o le image. sau au faatalofa i lau alii, ou te le faatalofa i si o tatou ia, la ou faatalofa, faatalofa i malo lava, malo lava le tau mai. O loa afio mai anapo ia nai toeaiina, ia ae ua ua mai lenei taeao. Ia viia le Alii. Amen. Viia le Atua ua alaga e mamao atu. Ae o le autu la o le tatou lesona i le taeao lenei, e fuatia e le Atua loto o le Ekalesia ma faatulaga e le Atua lana Ekalesia. Amen. O lona uiga e fua e le Atua loto o le Ekalesia, ae faatulaga foi e le Atua le Ekalesia. Le a tatou o loa la i le faatulaga a le Atua i le tusi lea na tatou faitauina. Muamua, ua tofia e Iesu lana aufaigaluega. Vaega muamua, ua tofia e Iesu lana aufaigaluega. E a? Muamua, ua tofia Iesu o aposetolo, le tusi lea o Efeso lea na tatou i ai. Ua tofia Iesu aposetolo, ua tofia Iesu perofeta, ua tofia Iesu evagelia, ua tofia Iesu faifeau, ua tofia Iesu o faiaoga po o aoao po o teachers. O tofiga na ua faia e Iesu, lea e fai mai ai le Efeso lea tatou faitauina. E lelei se tatou faitau le malu, toe faitau le malu, ia, na ia tuuina mai foi nisi e fai ma aposetolo, o isi foi e fai ma perofeta, o isi foi e folafola le talalelei, o isi foi e fai ma leoleo, atoa ma aoao. Vai outou faatulagaina e le Atua o lana Ekalesia. Amen. E leai foi se isi na te tofia, e tofia e le Atua. Tupe matua na leaga ia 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 Iuta. Na fai le le ausoo o le vili. Na faatu le o le vili ia Matatia. Afai na na tofia le ausoo Matatia, sa le tatau la ona tofi ia ia Paulo. Ae le mafai ona tofi e se isi, e tofi ia Iesu ma valaauina e Iesu lona lana aufaigaluega ma lona ausoo. Lea na toe afio mai ai Iesu mai le lagi ma tofia ia Saulo, lea ua Paulo nei. E atoa ai le 12. A o fea Matatia? E leai, e le taulia Matatia i le tofiga a Iesu. Lea la e i ai tofiga ia. Lea fai mai, tuuina mai foi e ia o aposetolo. Fai mai Iesu, Alii, e la, e leai ni aposetolo a tou Ekalesia. Ae a tatou aposetolo ia o Ioane ma, a, o tatou aposetolo na. E leai foi ni tou perfect, e a a Mose a tatou perfect. Amen. Ae a tatou perfect ia o Vaasili ma, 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 ma Ah, o tatou, e tatou perfect. O folafola le talalelei, a o e lauga atu, o leoleo, o pasta, ia ma aoao, mo teachers, lea e i ai a tatou aoao. A ua uma ona faatulaga e Iesu lana aufaigaluega, aposetolo, perofeta, evangelia, faifeau, ia ma faiaoga. A mafuaaga lena lea tou te faalogo mai i le Sapati lenei, ia lea ua ou faiaoga atu ia outou. Amen. A ua atili lava popoto ai ia tamaiti i faiaoga. Ae la tatou faasolo, a maua, e vaai la tatou, la tatou o nei i le filifiliga Iesu o lana, lana aufaigaluega. A maua faitau le mau, ia, ua savali ane Iesu e afafa i le vai o Kalilaia. Ua silafia e ia o uso o Simona o igoa ia Peteru, ma Anitea o lona uso, Fai foi o le tou filifiliga Iesu o lona, o lana aufaigaluega. E le i alu Iesu i Iunivesite maualuluga e filifili mai ai ia polofesa la e i ai. A o fea na filifili mai ai? Filifili mai le sami. Filifili mai le vai Kalilaia. Se vai. Lea filifili mai ia se le i tatou faitau pea i ai. A maua faitau ia ona fetalai koe lea o ia ia te taua. I ngā mulimuli mai ia te au. O te whaia o ua ma whaiwhaiva i tagata. O ngā rā ua loa lea o la upega. Ae mulimuli atu. E vai, as long e valaau o Iesu, taatia lona mea uma, ae mulimuli le mea fai mai Iesu. Ia vaai la, na ona valaau lava o Iesu, fai mai Iesu, E le i sau ai Iesu fai se aoga a le aualii ia. E le i fai mai Iesu, ei, o ai mataala? E le i sau Iesu faapea, la fai tatou talosaga. E leai. Na ona sau lava Iesu vaai atu i le toalua lea, la e la ready e o e fai le faiva. Fai mai Iesu, e, mulimuli mai. Mulimuli mai ia te au. E aumai la le isi faaupuga, Ou te faia oulua ma faifaiva i o tagata e sili ma faifaiva. A o le filifiliga lena o le aufaigaluega a Iesu. Amen. Filifiliga lena o le aufaigaluega a Iesu. Ia o ai na iloa ta te tulai atu i nei o koulua? O ai lava tagata? Ia faapena foi le uso ia Loa-tufono. O Loa-tufono i taimi ia o matou i O le 80, o le 89 ea. O lena, o maua na te basket e leai se isi nofo ia na basketball ma le susuga ia. Ae na, ae tau mai i ina, e i ai taimi o le a ma faifeau. O le susuga foi lea ia Faasili, a e leai se tagata e manatu mai ia vaaia atoa ia le oil foi lele i o i Tita lea ua leaga uma ai oil i ina i Ae e le i iloa faapea e le faifeau. Amen. E faapena le filifiliga Iesu o lana aufaigaluega. Ia vaai la, tasi lava le lauga a Petelu, ae 3000 ma lima. Faataunuu le fetulaiga a Iesu, folafolaga a Iesu, Petelu, e faia oe ma faifai o lana. Amen. Faia oe ma fai, mulimuli mai, ia vaai, ona la tuua loa lea o laua upega. Ua tumu upega. Ua matua leai lava se mea toe, ae mulimuli atu ia te ia, tafefe pe a na o se isi. Ma ua fai atu Petelu i lona uso, sole, e le, ia la ta o uma la ia, la ta o, la ta o uma e faafefea. E lau oe e fagota e maua mai ni i'a e faatau e tausi ai latou aiga. Ia la, ia la e muli, la fai mai lava Iesu ma ta mulimuli uma, ae le, se nofo oe. Ae leai. Amen. Tafefe pe a na o tatou, a. Tafefe lava pe a na o nisi o tatou. Na ona valaau lava o Iesu, ia, Jesus, e la e faalavelavea, a o le fafine lea ma lana fanau, o lea e available, o ia oe. Ae tuu, ia la tatou toe faasolo, la tatou o i le isi toalua. A ua fetaui ia, ua tuanai foi e ia lea mea, ona silafia lea e ia o isi uso e toalua, o Iakopo le atalii o Sefetaio, ma Ioane le uso, ua i le vaa ma lo la tama o Sefetaio. Ua latou fai masae o latou upega, ua ia valaauina atu foi ia te i laua. O la e fai le galuega a le aualii ia ma lo latou tama. O la e fonofono masae o le upega, o lea o le a alu le faiva e sue mai ni, e maua mai ni i'a. A o le toalua lea ma lo la tama. Ae valaau ai loa Iesu. Se i faitau isi mau. Ia, ona la tuua loa lea o le vaa ma lo la tama, ae mulimuli atu. Te ofo, talofa foi i lea tama. Ah. Sole na na valaau lava o Iesu, e le i faapea mai le tama. Sole, ia, la tuu mai la masae o le upega e. I au upega o tatou. La tuu mai la masae o le upega e fai ai, a la lua, a la lua mulimuli ia Iesu. Ua lava le isi e alu, ae leai. Ua fai mai le faamatala, na tuua loa lea o le vaa. Atonu na fai se tala a nai tama i le tama. Dad, vaai le vaa ma masae o le upega na e fai atu ai. A o le a ma o, le a ma mulimuli ia Iesu. Amen. A o a o se tama Samoa, faatali o ola, ola, ola ia Iesu. A le taunuu le ola, ke ua vaavaai pe ua afu pe a ua toe foi. Tatou foi lava o loto o tagata fai mai le Atua e faaoleole, ae la e fuatia e le Atua. Amen. A vaai la i loto o nei tama, o loto ua saunia. E oo lava i le tama, matua tuu lava le tama, le tama na fanau ai. Ua tuu lava le tama ma le vaa, ae mulimuli atu loa ia Iesu. Ae tou te silafia o le aualii ia toalua, tama ia toalua i Fonia, o Iakopo ma Iakopo ma Ioane. O le aualii ia lea na alu atu le tina foi lele fai ia Iesu i le aso, e manao e nonofo lau fanau ia ia oe. Fai mai Iesu e leai se isi e nofo i na lou tama e silafia ae nofo. O le aualii ia, le aualii ia tolu. A o Ioane foi la lea, Ioane lea lea e taua pei o le soo alofa, alofagia. Iakopo lea, o le soo lea na muamua fasiokia. Lea na fasioki i le taimi o Herota, i le taimi ua alu le Ekalesia taimi o le ausoo. A o le taua lea, e filifili e Iesu ia lana aufaigaluega, ia aemaise tatou review. E valaau Iesu i le aualii ia e toalua, mulimuli mai ia te au. E faapena le valaau a Iesu ia tatou alii uso e. E faapena le valaau a Iesu i totonu o tatou aiga. Ino e i ai le, se i tatou faasoa pea i ai, ou te faia oulua ma faifaiva i tagata, mulimuli mai ia te au, tuua loa lea o le vaa ma lo la tama. Vaai la, o manuia la e maua pe a mulimuli ia Iesu, se i faitau la le tatou mau lea faamolemole, ia, ona fai mai lea o Petelu, faauta, ua matou tuua mea uma, ae matou mulimuli atu ia te oe. Ona fetalai atu lea o ia ia te i latou, E moni, ua fai atu ia te outou, ai se tagata ua ia tuua e ia o fale, o matua, o uso, o le ava, o le fanau, ona o le Malo o le Atua, e a? E maua e ia o mea sa mafua nei outou, o le ola e faapau i le olaga Aua e lau i manuia. Amen, church? O manuia na pe a tatou faasili Iesu. Pe a tatou faasili le Atua ma lona finagalo. Ia vai la outou. Fai mai, fai foi po o le fesili a Petelu. E Petelu, sole, Iesu, na e sau lava valaau maua o lea e tau fai le upega, o lea e tau alu fanoa. Ae tau sau foi lava valaau ia Ioane ma Iakopo ma lo la, ae tuu lo la tama ae o. O lea ua matou mulimuli atu ia te oe. O le isi la fesili, o le a la se mea e maua ia oe Iesu? Ia ua fai mai loa Iesu, Ou te fai atu ia te outou, ai se tagata ua ia tuua o fale, o fale o ata o mea o le olaga lenei, e faigata ai ona talia e le tagata le upu moni a le Atua. O mea o le olaga lenei, more materials for the things o le olaga lenei, o fale, o matua, fai e faigata ona talia e tagata ia le upu moni e fanau ona o matua. A o le lotu lava lenei tatou lotu, o uso, leaga o lou uso e faiseau. O le ava, o isi alii e ala ona le talia le valaau a Iesu, ua pele le ava. Amen. Ua pele, ua pele le wife, faafetai lava o le wife lenei e le husband. A, ua pele, ua pele, ua pele, pele ava. A o isi foi na alii e ala ona le omai i le lotu, ona ua tautua i le ava. Ua pule ai le ava, mafuaaga na e le, e mai lo, e mai lo le ava, te i ua mai au. Ae sau nei faaupu, se ua faamasemasea foi. Ae na faigaluega le vaiaso atoa, ae na ona mai lava o le ava, mai atu foi. A o le tele na o tagata i le taimi lenei ua tatou i ai. Ou te le fai atu la ia outou pei o le lauga na po e le iloa ni pusa apa le omai, leai. Leaga o mea na o mea o le olaga lenei tatou te i ai. Amen, church? Po o le ava, fai mai Iesu, po o le ava, po o le fanau. Ona o le Malo o le Atua. Ia, ma le fai mai loa Iesu, e maua la e ia, e a? Sautualasi. E maua e ia sautualasi i nei ona po, tautala i ona po nei. O le ola foi e faavavau i le a? Le ola e faavavau le olaga atagia. O lona uiga, e maua manuia o le olaga lenei, ae maua foi le manuia i le ola e faavavau. Amen. E ese le sao o faamatalaga a le Afioga a le Atua. Ia vaai la outou, vaega lona lua o le tatou lesona, o tiute a le aufaigaluega e ao ona fai. Amen. O a tiute? A lea, e faaatoatoaina le aupa, e faaatoatoaina ai le aupaia. Lua, e fai ai le galuega a auauna. Tolu, e atinae ai le tino o Keriso. Galuega na o tiute na o le aufaigaluega. Na tofia ai ma valaauina ai, e le se tatou faitau le mau ia, ina ia faaatoatoaina ai le Au Paia, tatou te faia ai galuega a auauna, ia atinae ai le tino o Keriso. Fai mai le vaega mua, e faaatoatoaina ai le Au Paia. Tatou le Au Paia. E le o fai mai e faaatoatoaina le Au Paia i le lagi, no. E faaatoatoaina ai le Au Paia, tatou. Latou te faia ai galuega a au, o a galuega a au? O le lauga. Amen. O le aoao o le lesona. Ai foi outou e le o le taua o le mea lenei. E leai loa le faifeau, o le toeaina e faia. Ae o lea ua amata ona aoao, faaatoatoaina le Au Paia, fai ai galuega a auauna. O le galuega lea e fai e le faifeau o le lesona, o le lauga, o le talai. A o le galuega lena e fai foi e le Au Paia. Amen. Fai e le Au Paia, leai le faifeau, a la ua lauga le toeaina. Leai le faifeau, leai ma le toeaina, a la ua lauga le tiakono. Amen. Fai ai galuega, ina ia, o le purpose o le mea, ia atinae ai le tino o Keriso, le ata o le Ekalesia a Iesu. Ia atinae ai le tino o Keriso. Faaatoatoaina le Au Paia e fai ai galuega auauna, atinae ai le tino o Keriso. Aisea? Ia vaai la outou i le Roma 12 fuaiupu 6. O lo o eseese foi a tatou mea e tufaina mai i le alofa tumau ua foaina mai e tatou. O le perofeta, e a? Ia faatatauina ma le tofi o le faatuatua. Lea la ua aumaia ia foi ia tofiga a le Ekalesia. Se i faitau ma tatou mau ia, po o le tiakono, po o le aoao, ia aoao atu ia. Po o le apoapoai, ia apoapoai ia. O le foai mea ia faia ma le mafamau. O le pule, faia ma le finagalo. O le fai meaalofa, ia faia ma le loto fiafia. E le o fai mai le mau, po o le tiakono, ia faia le faiva o le toeaina. E leai. A o le tele, e tele o isi taimi a le pisa le Ekalesia, ua oso ai isi fai tofiga o le isi. Amen. Ua oso le isi e le o se mea e tatau ai, ae oso fua fai. Ua oso i gā e le o le tiakono e le o le toeaina. A la ua oso lava fai mea a toeaina. A o la e i ai toeaina. Amen, church. Amen. Tau faafetai lava po ua tau leai sau faigaluega, a o lea e i ai nai toeaiina. Si toeaina ia Mataia, si toeaina ia Fono, si toeaina ia Pe. Lea e i ai nai toeaiina. Fesoasoani mai anapo i le sauniga anapo. O le susuga ia Mataia, o la ua mai nei ia taitai toeaina, a o le susuga ia Mataia lea ua tuu i ai le vaaiga o le latou Ekalesia. Se aumai se amo? Amen. Ua vaai lelei e le susuga a Mataia ma le faletua le Ekalesia. Na talanoa ma le toeaina ananafi, tolo mai. Fai mai, Pasa alofa tele, o te tea, o nei ea po o le sa. O te tea nei le isi toeaina, o te tea nei. O lea la e ese uma mea ia i lou tino. Ua ou alu loa lea i tua, ou alu, ia, ia manuia le malaga a Lasalo i tua. Ia, a ta le isi toeaina foi lea ua i lau tala faamanuia, Papalii, talo faamoemoe. Ia e viia le Atua. Fai foi outou, na oti, o le tagata na oti, na oti. A na toe faatei mai la, a o le isi aso nofo mai luma ma tautala. Sole ka fefe. A, au ke fai atu a mo se isi alii e oti ia, ia ma oti oti ia. A, ai faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua ia Palia alii toe ola mai le alofa o le Atua. E fai foi la outou taua mai, tiakono, fai lava le faiva o le tiakono. Faafetai ia te outou tiakono. Amen. Faafetai ai nai o tatou tiakono alii i le latou foi tiute o lo o feagai ai. O le aoao, ia aoao atu ia. Se aumai se amene mo lau aoao. Ua faafetai ai lau aoao faapea. O te ua faalogologo ua uma ia le leoleo taeao. Ua leai aumai e lau aoao le mau. Ai la o tiute lau aoao lau tala ne nofo i ai. Se. Se aua le toe faia se mau, ae tuu mai lenei soa. Ia au faafetai foi mo le tagata foi o la e savali i le la e savali i faamatalaga la e fai atu nei. A o se isi o tatou e jump lava fai lava lea o ia, fai fai lava lea, fia poto ia le mau atoa. Ia, ae ou te faafetai, toe aumai se amio mo lau aoao. That's it. Atoatoa. Ia, ia atoatoa. Foai mea, faia ma le matamau. O nei le tatou afo, tatou taunonofo, faamolemole. O nei le tatou taunonofo. A lea fai mai, foai mea, faia ma le matamau. O nofo ma mafaufau i le upu lea o le matamau, lona uiga o le mata ae mau. E fiu lava e taupupula a o la ua mau lava le mata. Alii, aua ne i mau lou mata ae faamatala, matamau. O le pule, faia ma, o le fai meaalofa, vaai foi outou i lalo, o le fai meaalofa, ia faia ma le a? Loto fiafia. A fai lau taunonofo, fai ma lou loto fiafia. Amen. Aua a fai ma le muimui, a, manogi leaga e tatou taunonofo, ae fai ma le loto fiafia. Amen. E faapea ua faafetai i le Atua, ua ou avea se $1000 mo le Atua. Amen. Ave lava e na tai afe a faafetai ua maua le avanoa lea o le a fai lau 2000 i lenei Sapate taunonofo. Ia fai o le taua, fai ma le loto fiafia. Seia tatou oo atu o tatou uma lava ma le loto gatasi, faatuatua ma le iloa lelei o le Alo o le Atua, ina ia fai ma tagata matua, ia oo i le fua o le ūmatua, e tatau ma le a? Ma le tonu o te, ia vaai la o le auala, o le mea lea o lea e manao ai, lea e finagalo ai le Atua. Ia fai tatou ma tagata matua. Ia fai tatou ma tagata matua. Ia oo, ia oo i le fua o a? O le ua matua. O lona uiga, o le level muamua lea, a o le level maualuga lea. A oo la i le fua o le ua matua, ia vaai, ona maua lea o le tumu o Keriso. Se vaai la le taua. Amen. E finagalo, ia vaai, e finagalo le Atua, o lana aufaigaluega, ina ia, le aufaigaluega a le Atua, o tagata ua matutua, ua matua i le Afioga a le Atua. Amen. Fai ma tagata matua. A le fai ma tagata matua, ia, na o le tama ninii lava le mea la maua. Se i tatou faasolo pea ae faamatala i le Afioga a le Atua. Ia vaai, ia ua lona tolu foi le tatou lesona i lenei taeao. Amen. Ia e uma loa le lesona, ki loa le lauga, e matou malolo. E la foi le O mea e atinae ai le soifua, soifuaga o le Ekalesia. O a mea? Muamua, o le sino. Ia le toe a? Fai mai le mau lea maumau, ina ia fai tatou ma tama matutua, ia oo i le fua. A o le sini lea e atinae ai le soifuaga o le Ekalesia, o le sini. Ia le toe tama Tama a ia amio faamaoni i le alofa. Tolu, fesoasoani le Atua i e galulue faa. O le sini lena, ia le toe tama Ia le si tatou ola i le mau ae faamatala. Ia, ina ia le toe tama tatou. O, tama tatou o lo o felafoaiga e pei o le ala, ma feaveaiga i matagi uma lava, o mataupu i le pepelo o tagata, i togafiti leaga, ua saunia e faasese ai. Ia vaai, mafuaaga na lea e manao ai ia le Afioga a le Atua, ia fai tatou ma tagata matua, ina ia tatou oo i le fua, ina ia tatou iloa le tumu o Keriso. A tatou iloa le tumu o Keriso, ia vaai la outou i amio tama ina ia le toe tamaninii tatou. E a tamaninii? Sole, la e felafoaiga e pei o peau. Amen. Ia vaai, o le sau lava o lea tama'i galu, tama'i peau, te i lava ua fefe ai. na o si tamai faafua na o si tamai galu, ae le lotu ai. Leaga o la e tama ninii. E tama ninii ia e le o tama matua. Leaga o le sau lava o lea, o le faafua mai lava o lea peau, ia te i lea ua maluelue. Te i lea, ala na fai mai e felafoaiga e pei o peau. O le tau faafua mai, te i lea ua, te i lea ua maluelue. Oso atu i, oso atu i, oso atu i. Ia malalo, ma feaveaiga i matagi. E le gata e alu i peau, a o matagi le sau o matagi. O matagi o le soifuaga. Ia vaai la, vaai la i matagi. Mataupu i le pepelo tagata i togafiti lea ua saunia e faasese ai. Amen. Tama lilikiga e feaveai e matagi, o le sau lava o lea matagi, o le sau lava o lea faamatalaga. E le sao, e le fair, fai soo foi lena mea, e le fair. O le sau lava o lea matagi, ave ai. E lelei pe a o se matagi ae leaga pe a o se aso suoka. Aua a sau tama e vilivili foi lelei ia ia ma tete la lea ala. Feaveai e pei o matagi. Ia a o mataupu i le pepelo tagata. O le sau lava o lea pepelo, sese ai. Sau le pepelo, sese ai. A o mataupu, o le sau lava o le isi malaga mataupu, sese ai. Ae o se mataupu o le pepelo. Amen, church. Ma togafiti leaga ua saunia e faasese ai. Ia vaai la, a oo ina le tama matua, a oo ina tama ninii, ia vaai la outou i le alo i le mea lea. Ona faataga loa lea o mea ia, fai mai ua saunia e faasese ai, ma faataga loa lea o mea ia e faasese ai. Ia na tifa lea, a le le iloa la e o na o la e sese. Amen. Fai mo ka fui ai o ngā i le pō. Ua o ngā, e fiu e lole. E fiu e lole ngā ngā. E fiu e lole. A a a a ala i fo i luga e ala teva teva. Ka ni e koe pa mai e ko wa. Au au teva teva. E le ko wa. E teva teva foi. Ka mea au wa. Faapea ai ala sa. Ae le alofa mai le pusa o faataoto, o se faasese ai, e le poto, ae valea. Amen. Na tifatifa lea faapea, a, na o au lava ma le lalolagi atoa. A o le pusa o faataoto fai mai, o se faasese ai le uaiga lena, le puupuu mai, e le poto, ae faavalevalea. Faapea ka ituaiga vaitaimi lenei, lua apa e patu ah, ua pei o le leoga foi le, ae le nofo foi le Tusi Paia, e, o le vale. E tifatifa, e tifatifa mai le tuga mo le susu, ae fai mai le Tusi Paia, e, valea. Ah, e le poto e valea. Ia ka faapea ka toe faipule ia i Samoa. Faipule le Samoa mai o gagaso. A faavalevalea ia o mo atu lea lote mea malo ae le iloa sa inu pui o faavalevalea mai le usu e vale. Ma e lelei se tatou faasolo. A ia amio faamaoni i le alofa, ia tutupu i tatou ia te ia i mea uma. O le ulu lava ia, o ia foi oke, ia mai le taua na fai mai. A ia amio faamaoni i le alofa. Ua ia i ia le faaupuga. Faamaoni i le alofa. Amen, church. Faafetai ai i le alofa o le Atua. Le se tatou faasolo pea. Pai ko suma tolu ia, aua e latou uma fa. E le atamamai i latou i le upu o le amiotonu. Auā o tama meamea e ala na tama ninii, e mafua, a le fai mai, o i latou ua faapea ka ita o le faasusuina, a o le upu o le faasusu, o le faasusu i le suā, suasusu. Fai mai loa le Tusi Paia, e le atamamai, e le atamamai i le upu o le amiotonu, auā o tama meamea. Ia ua alofa o ngā o silafia mo le pepe a whanau mai. E tā ia le pepe o le susu. E, e, ia, e, e, susu. A le ua i mo susu fake foi ia, le mo whanau. A, tani ma se pepe ko mongo ia tama na. Ia, na faapea lava le pepea. O le ae le iloa, o le fake. A fai o faapena le totonu o le galuega. Tele taimi faapea lava, ae le iloa o la e fake. Fai mai o le Tusi Paia, o i latou ua faasusuina atu e le tototo. Mafuaaga na, a le ia, mafuaaga na o le ita o le tagata, le loto, aisea? Leaga o le pepe. Leaga o le pepe, leaga o le pepe o la e susu. Mafuaaga na e le lotu ai ma ita ai ma nofo i falefale, leaga o la e susu ai le faususu. Amen. E le o le mea moni lava le tupu o le Tusi Paia. E taugusu ai foi lava. Ae leaga o le tupu o le Tusi Paia. Ita loa, nofo i le fale, e ala le nofo i le fale, se i aumai foi le ta susu. Ia, nofo i le fale, ua maua loa ma le ta susu fake i ai. Ia na faapea lava, na faapea. Ua fiafia ua akasi Alii e, e sao lelei lava le Tusi Paia. Fai mai o e o lo o i ai, o tala meamea. Tala ia le isi tatou faasolo na le isi ma, le isi ma. A mo faitau ia, a e le alo, ma e matutua ia. O i latou ua masani mo le lagoto, ina ua aoaoina soona, e iloa ai le lelei ma ia ma o mea aano. Mo ai? Mo i latou ua masani. Masani ia latou na i le ai i le ai taalo. Masani ai le ai i le ai mamoe. A, lelei le ai mamoe filemu ai. Ua masani le ai o le oxtail. Masani le iau, masani le talo, o le fai, o le ofi, o le ulu, taamu. Ua masani le iau. Leaga ua fai mai lava le i lalo, ona lava ina ua aoaoina soona e iloa ai le lelei ma le leaga. O latou ua aoao soona, faalogo i le upu a le Afioga a le Atua, ae le aoga mea ia amo mo e o la e tama meamea. Amen. Ua foi mo tama meamea a avatu e ia ai lau talo, o ia te toe tali, ai lau talo. E le fia ai ai ua leaga e, leaga e malo le talo. Amen. Seiloga e palupalu, sorry. Amuia outou e, uia outou, o au ia na fafaga ai i mo apa foi nei. Isi o ki ai sa mo na mama o le fai, tuu le vai, ia la ko mo e na, pi. Ia la vai na malosi o le so. A na papa le fai e suki na, a na whakapalu koko. Ia ma tuu mai ai le lima. Sa mo mai mai a mo na ha. Ia pe a le na suki. A o taimi la na o kama mea mea. A o taimi ni, ko te mo mai ko lo fosia. Ia o fusu ka ka me pai pe a mo e ku i le mama. E pe lo pe na mama. A na maka na ku me ali ka fa. A o taua ko o la ko o masani. O na lagona. Lauga le Afioga a le Atua, la lagona le Afioga a le Atua. Ua aoao soina, e iloa ai le lelei ma le leaga. Ia o le vaega mulimuli o le tatou lesona i lenei Sapati, se i meaai atu amene. Ia amene le alii ua le fia mai tatou. Lapataiga mo e o lo o ola pea i le olaga tuai. Lapataiga le Afioga a le Atua, ia le si tatou faatolu muamua, savavali i le valea o latou loto. Lua, ua liliu eseina le ola o le Atua. Tolu, ua loto maaa. O le mea lea e maua ia i latou o e o la e ola i le olaga tuai. E le mafai ona sui le olaga e ola ai. Ae ola i le olaga tuai. Fai foi oe a fai sau pisinisi, te manao lava e faafou lava ia steady lava ma faafou mea o lau pisinisi. E faatau foi e tagata. Ae afai lava e sasei ma oo feiga e fai ai, ia o i ina e alu atu e fia faatau. Amen. E faapena foi la alii le olaga auauna i le Atua. E le isi tatou faaole mau i ia o le lelei. Aua. fetusatusaaki ia o lo o faapotopotogia o tatou mafaufau ona o le Atua, ona o le valea ua ia te ona o le maa o mafuaaga na. O i latou o lo o ola i le olaga tuai, e le mafai ona liua le olaga. Le mafai ona talia ma liua le ma sui se olaga fou. Aisea? La e savavali pei o isi nuu faapaupau i le valea o latou loto. Fai mai loa lea, o lo o faapouluulugia o latou mafaufau, ua pouliuli le mafaufau. Amen. O le mafaufau lava ia e kilia lelei e mamao. A o le faalavelave, leaga ua savavali i le valea o le loto, savavali i le valea o le loto, o le mea la ua maua, ua pouliuli le mafaufau. Ia, ou te faafetai lava alii, ia ua mo tagata ae pouliuli le mafaufau. E lavelavea solo. A, e sao. Ua foi ua pouliuli le mafaufau. Ua le iloa po o fea mea e isi o matou toniga ua uma le ola. A o le tama la, a oo ina ta pese o e alu mo le ta la. Fai mai le molimau a le isi alii, se pei lava na e ta, a ta pese i totonu o Patia. E uma ifo tau aoao ai lau tama ta pese. A tagata la, e moi e pupula la. Ae matua tauaso lava. A savali nei, e tatau ona kilia le mea e savali ai. Ae a savali ae loto i i, e lavelavea atu ai uma pau atu ai lava pe a lavelavea solo. E faapena tagata ua pogisa le mafaufau. Tiga na iloa o mea lelei e manuia ai galuega, ae la e lavelavea ai lava. Amen. La e lavelavea, a o mea e na te iloa o mea lelei e manuia ai le loto, ae lavelavea ai lava. Leaga ua faapouluulugia le mafaufau. O kou vaai foi lele i le mo le TV ae leaga le channel. Ae sao? Ae ae ki atu ae leaga le channel. Ae pei pasi foi. E faapena, faapena le mafaufau o leaga. Ua aumai nei lava TV ia na ona pa atu lava oso mai le YouTube. Pa atu oso mai le YouTube TV, oso mai le YouTube e sau uma mai le tele o mea. A o TV ia ma po, ah, o TV ia ma po a na ona pss, ia, alu atu loa ma lau hema fa tau amata na tau tau o mai se aka. E le no kana sao, alu atu loa ma se hema tau tau faifai mai. Ia maua, e tasi lava le channel, o le channel lava e po lelei lava e te la e te matamata i le channel lena. A faapena, ua poululi le mafaufau, ua le, ia, na ona pouliuli lava le mafaufau e fai atu mea a Jesus ae fai mai, who, who's that? Oh, Jesus, you know Jesus? Oh, I don't know, yeah, Jesus. Leaga ua liliu, ua poululi le mafaufau, ua liliu ai le ola o le Atua, ona o le valea o i latou, ona o le maaa o latou, o le maaa o latou. Ma oo atu, o, o, o mea e le o sau le lauga a le faifeau. Na ona pue mai lava o le soga ma mea a le vaega lea i Niu Sila. E pei lava e le i pupea mai le lauga a si faifeau. Ua tipi motu lava tama la i o. Ia matou faatoa uma atu i i. Fai mai loa le lauga. E leai se lauga. A o lea na tolo i o i Niu Sila po o fea o le lauga a le faifeau e Sam. Ia ou fai atu, ia, a le Sam, ia o le a ou saofai. Ia ou te moe anapo, saofai i le faataatia lenei ma le faafanua. Ua auiliilia uma le faafanua anapo. O a na lauga lenei le faafanua. Ae te i ua ou tafa Dad, o lea ua se o le manaia ia o le lauga. Ua taatia le faafanua ae fai lauga. Amen, church. Ae o taua na. Le isi tatou faasoa, ua latou le lavea mai, ua latou le lagona se mea. Ua tuuina atu i latou ia i latou i le a? I le mataio, e fai mea leaga uma lava ma le tuuina gau i ai. E vaai la le mea a oo nei ina le salanoa, a oo a o la e tamagigii a, o la e pepe a, ia na pau lea o le mea moni. Ua le lagona se leo. Ua tuuina atu i latou ia i latou i le mata, i i le mataituga, ka fefe le ka fefe. O le mataituga. Se i aumai foi se isi upu lelei. Se i aumai foi se upu faapea o le mata o le perofeta, o le mata o le aposetolo. A o le maialo o le mata. Ia se i aveese foi le mata ae po ia ae po o le o le ipu le mea. Ae tele tele tagata faapena i totonu o Ekalesia. E omai lava mataitu. E mataitu tatou mea ia e fai. Ou te le iloa foi aua o lea e i luga o le online tatou mea ia e fai. Ta te le iloa foi po o i ai nisi o la e mataitu mai i tatou mea ia, i tatou mea ia e fai. A o lea ua taua mai i i, ua tuuina atu i latou i le mataitu. A vaai la i le vaega la, e le omai o se mea lelei, ae omai lava i le mataitu. Ia moni lava, ou te faafetai lava i si o matou leitioga, aemaise o nai tina ia matou, le tina ia Sa, o Aiuasi, o Luisa. Ia, o nai tina ia, le opo ai mai ia matou. O le au foga uiui ia, le au foga uiui ia a matou. E o tagata, so, na ona fai atu ai matou i mea ia e fai, oi, apo apo aluga. A o isi sole e fiu e fai atu, a la e palu lava. A o mea la o le palu tametete, o le tau palu ta, a o le vaega la ua ua apo. Amen. Manaomia le taimi lenei tagata e apoapoa mea. Ae le toe manaomia ni tagata e palu e alu lava le taimi lena e palu lava le faapapa ua tatau ona. A o le talo, ua latou le lagona se leo, ua tuuina atu i latou ia i latou i le gataina, e fai ma mea leaga, fai ma mea leaga uma lava, ma le tuuina gau i, e le gata e fai ma mea leaga, a ua tuuina gau ai foi. Ia vaai la, o le, o le gaoi, a ua o le gaoi ma le le gaoi, e a? E ua gaoi, o yes. A sau le mataitu, ae sau lava faauo se isi o tatou, e iu ina mataitu ai ma le isi o tatou. Leaga lea fai mai le Tusi Paia, a lea, e fai ma mea leaga uma lava, ma le tuuina gau i ai. Lona uiga ana sau lava fai mai le tala, e ata, a sau tama e ata mai. Ae le iloa le ona ua afiu mai. Amen. A o le taua lea, alu ese, fai mai ia, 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 ia Paulo, Timoteo, ia e alu ese i tagata faapea, a o tatou e alo i ai. O le fai mai le Tusi Paia, alu ese ae a o tatou e alo agai i ai. E alo agai i ai, aemaise lava o le a fai taua. Alo, ia na alu lava lea, a la ua tau i le taliga. A la ua, e alo i ai, ae fai mai Timoteo, se alo ese, alo ese tagata faapena. A o outou, ua, ua le aoaoina outou faapena i le mataupu a Keriso. Se mai la se amene. E le i aoaoina ai tatou. O mea moni lava o Sapati uma ma aso tamaga uma, e aoao lava tatou i le upu a Keriso. E aoao lava tatou i le upu a le Afioga lea. Ua ou amanaia ou tago atu loa, tuu loa le Tusi Paia tuai. A ou tago atu loa i le Tusi Paia tuai, pa, leaga loa. Ou malolo. O le Tusi Paia lea, e fai ai faauuga o tiakono ma, ma toeaiina. Ua ou manatua loa e faaulu nei ia si au tiakono lea. Faapea loa, Tusi Paia e faaulu. A manao loa lau tiakono i le Tusi Paia lea, ia na fai mai le mea. Amen. A o le taua fai mai, a o outou, ua le aoaoina outou faapena i le mataupu o Keriso, ina ua outou faalogologo ia te ia, ma ua aoaoina i lana mataupu, mataupu o Keriso, e tusa ma le upu moni o lo o iā Iesu. Amen. E le i aoaoina tatou i ni mea faapena, ni mataitu po o le, o le a le tulaga i ai, pe o le Tusi Paia. Ae na aoao tatou i le mataupu o Keriso, e tusa ma le upu moni a Keriso. Amen. Tusa ma le upu moni a le Atua. O le taua la lena i le taeao lenei, ina, ina ia outou a, toese le tagata tuai o lo o ua le leaga, e tusa ma le amioga faagalua, e tusa ma tuuina e faasese ai. O le mafuaaga, fai mai outou, mafuaaga fai mai, ina ia Po ese le tagata tuai, a o le tagata tuai o le a? O le tagata tuai la e leaga. O lou fai mo le isi latou, e lelei lelei lava, te i au fai mai, a, e ua toe lagalaga mai foi tama tuai. Toe lagalaga mai foi tagata tuai. Ia a sau le tama tuai, a, o le matua leaga faia. E isi faaupuga te faapea, faalogo i faaupuga a isi. Ia ou te talanoa atu foi, e le o se muimui. A ou te talanoa atu i le loto mama, a sau, o le matua muimui. Sorry. A o le faaupuga, a, e mama ana i loto mama, silafia foi e le Atua. E le o se muimui, e le o se loto leaga, ae sau, o le matua loto leaga, o faamatalaga la e sau. A o le mea lena lea e fai mai ai, e le i aoaoina ai tatou i na mea. Ae o le maf, o le taua, ia aveese le tagata tu, tagata tuai. Paulo, Saulo o le tagata tuai. Paulo o le tagata fou. Amen. Faapena uma lava tatou, tatou omai i le olaga tuai. A o le finagalo o le Atua, aveese le tagata tuai. Aveese le tagata tuai. E tusa ma le amioga faagamua. E tusa ma tuuina e faasese, ia a oo lava ina i ai pea le tagata tuai, e le mafai ona aveese amioga. Leaga foi o le a le tagata tuai. A o le manaoga o le Afioga a le Atua, aveese. Ko ese e te alu i lou fale i le aso lenei, ua aveese le tagata tuai. Amen. E te faapea atu, e, le tagata tuai, sau ia. Sau ia e fai sau malologa ia. Malolo atu i inei i Seattle ae se i ou alu i Pole. A o taunuu i Pole, tolo mai loa le toe alu. Faapena mai e te fai lava oe ia oe. Amen. O au lenei o le tagata fou. E le toe manao i se tagata tuai. Ae ina toese le tagata tuai, a ia, a ia toe fuataiga manao o outou, leaga o le Atua la e sa, la e suesue o tatou loto. O le Atua la e fuatia o tatou loto. A o le taua lea, le gata e aveese le tagata tuai, ae toe fuatia manao o outou loto. Amen. O le a se manaoga o lou loto i lenei taeao? Fai mai le isi asa, o le manaoga o lou loto, I want to be like Jesus. Oh, okay. You want to be like Jesus? Yeah, I want to be like Jesus. A fai mai le isi, Pastor, I want to be like Jordan. Oh, like Jordan? Yes. E faapena. A o le a se manaoga o lou loto i lenei taeao? Amen. A fai mai ina ia toe fuataiga manao o outou, ma ia oofu outou i tagata fou ua faia e foliga i lea, i le amiotonu, ma le amio lelei e faama, a o le taua la, oofu outou i tagata fou. Na ona aveese le tagata tuai, alu atu loa aumai le ofu o le tagata fou. Amen. E tui atu lou suki, le suki paepae ua le ofi. Ae laki la lana e sauni ane lou matua e tele ou suki. Fai mai piki 1, 2, 3, 4, 5, toa ia le laa loa. Ia tui. Ia ua sau tagata fou. A na ou sau ma le suki lena e le ofi. A ua ia ka fefe alu le taimi o tou vaai i mea mafai ma le le leaga ae ae o le mea e tau mai o tagata tuai. A o le tagata fou ia e sauni ai so o se taimi. Amen. Ai o kusia ua pao so le pa ai o ofo la pao. Ke lo o le o le o le o le o le o le kōlua o le aoao, so le o le e fai lava mea i si aoao. E pei o mea uma e fai mea fai mea lelei. E fai mea lelei le toalua o le aoao i le aoao. Amen. E le manao le fafine e sau i le aoao e faaletonu. Amen. Ia faapea mai aua vai i ino se vae o le aoao. E uma alu atu i le fale ae tano atu fafine koe oh se ua faapea. Mea na ua alu faatau se vai. O ka fiu e sue se isi e faaina. O fai atu tina, e fai mai tina, e faaina, o fai aua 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 e le e le o sau E le tau sue se isi ka mai fafine e faaina. E se ako le aoao sole i ino se vai o le aoao. Amen. A pa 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 sa. Amen. Faapea. faigata tau le soa i le amiotonu ma le amiolelei e faamaoni. O le taua la lea. Ia mai la outou. Tatou tatalo loa. Ua uma. La ua la ua le ua le ofe kuriosi ia ia. Ia mea a o le taua lenei. O le taua. Ia se i fetau le tatou ia. Aua foi ne i feagai faatasi ma lenei lalolagi, ae peitai, ia liuliu e foifofo Ina ia tusitusi pe a finagalo o le Atua, o mea ua lelei, ma le malie, ma le atoatoa. Ia amen, say amen. Amen. O le taua la lena. O le taua lena o le finagalo o le Atua. Ke faatulaga Iesu lava Ekalesia. Faatulaga Iesu lava Ekalesia. Ma aumai e Iesu le auala e manuia ai lana Ekalesia. Ae ala ona faaletonu le Ekalesia, o tatou lava. Tatou te le peleimina le Atua. Tatou te peleimina tatou. A faaletonu lau Ekalesia, e peleina e au. O au ua mafua ai. A o Iesu ia, faatulaga e ia lana Ekalesia. Fai mai loa le mau mulimuli, aua tou te amio faatasi ma lenei lalo, ma lenei lalolagi. Ae peitai, liliu le toe fuataiga o tou loto, suesue, pe se a le finagalo o le Atua. Ia ma le o le finagalo o le Atua, o le finagalo e lelei. E lelei ai le finagalo o le Atua. O le finagalo o le Atua e malie, ae faalogo i ai le Afioga a le Atua e malie i lau faalogo, e malie i lau faafofogaaga. Leaga o le finagalo o le Atua, a o le finagalo foi o le Atua e atoatoa. Amen. Mafuaaga na lea fai mai, suesue outou, pe se a le finagalo o le Atua. Aisea? Leaga o le finagalo e malie, o le finagalo e lelei, o le finagalo e atoatoa, ona o Iesu. Amen. O le a tumau mai outou ao le Salome le tatou tatalo. Lo matou Tama Paia e, o le viiga lava e faafoi i lau afio i le taeao o le aso. Faafetai i lou agalelei, faafetai i lou alofa, faafetai i lou mafuta mai ia i matou e tusa o lenei Sapati aemaise o lau Afioga, ia molioo lava i finagalo mo matou loto, e saunia i matou mo le lagi ma le ola e faavavau. Faamanuia si o matou Ekalesia uma lava, faamanuia i lou nuu i lenei Sapati, ona o lou Suafa Iesu ua matou tatalo atu ai. Amene.